Mwalimu. Kijana. Amjambo. Jambo kijana. Mwalimu, mina swali moja ya kukuuliza kwa sababu mie nishaona inanisumbuka sana kwa maisha zangu. Sema kijana, sisi ni wana wa Bwana, wanasema mpeni kila swali atawajibu. Asa mwalimu, kwa nini unafanyaka kinywa hivi? Unawekeka tu Kizazi cha nyoka. Kwani hawezi bakia hivi simple kama gizi Mungu alikuumbaka? Hivi gisi niko ndo gisi Mungu aliniumba. Hapana mwalimu, utakia hivi. Sasa mwenyeko na rense. Kizazi cha nyoka. Kwani wewe umekuja kunichamba? Hapana mwalimu, nimekuswali. Baki unafanyaka sasa mwenyeko na rense. Ngoja nikwambie. Ushaka kuona mtu mwenye anavunjika mkono iko hivi. Ushaka kumuuliza kwa nini iko vipi? Maki na ulizaliwa kasa moyo. Maana ulikuwa na rense lemu tumbuka ya Kwa jina la Yesu. Kijana, mwalimu, ushakaona mtu mwenye anavunjika mgundu anapingama hivi? manake na wewe ulivunjika kama midomo njoo ushaanza bakia tu Kizazi. Mwalimu, mbona unijibu mwalimu? Uko na bakia